Järgmisena saab sõna Anu Järvepera lastekaitseosakonnast ja Anu räägib meile, kuidas siis hoida lugupidavat suhet lapsega nii lastekaitsetöötaja poolt kui ka siis asendushoolduse teenuse osutaja poolt, kuidas kasutada oma töös lapse heaolu kolmnurka ning kuidas selle teel siis oleks kõik lapse õigused kaitstud. Jaa, tere, mina olen Anu ja nagu Aasa ka ütles, et siis mina teen sellesse tänasesse päeva sellise väikese pehme ja ülevaatliku sissejuhatuse. Hetke ma töötan Sotsiaalkindlustusametis lastekaitseosakonnas asendushoolduse talituses, aga täna olen ma siin teie ees pigem kui siis lastekaitsetöötaja ja endine siis kohaliku omavalitsuse lastekaitsetöötaja. Ja üritan siis jagada täna sellist enda teadmist ja võib-olla natukene ka enda kogemust sellest, et kuidas siis võiks toimuda või peaks toimuma siis koostöö kohaliku omavalitsuse ja teenusosutaja vahel ja kuidas siis lastekaitsetöötajal oleks kõige parem siis võimalik luua siis sellist usalduslikku suhet lapsega, et laps, kui tal midagi halvasti on asendushooldusel, julgeks sellest kindlasti siis oma lastekaitsetöötajale ka rääkida. Lähme siis kõige loogilisema juurde, et tegelikult lapse tundma õppimine, loodan, et mind on kuulda korrektselt, et see mikrofon on natukene kaugel minust, aga ma usun ja loodan, et mind on kuulda. Aga tegelikult lapse tundma õppimiseks on siis kõige parem kasutada lapse abivajaduse hindamisel siis lapse heaolu käsiraamatut ja lapse heaolu kolmnurka. Järgmise slaidi peal ma seda kolmnurkadega ka teile näitan. Selles mõttes ma usun, et seda kolmnurka olete te kõik näinud ja see on teie jaoks selles mõttes juba ka täiesti nagu selgeks räägitud, selgeks mõeldud, et kuna tegemist on siis sellise esimese korraliku võib-olla ja põhjaliku töövahendiga siis lastekaitsetöötajatele siin riigis, mida siis on siis soovitatud. Aga tegelikult selle usaldusliku suhte loomine, me võime mõelda, et see ei ole niisama lihtne või samas võime ka mõelda, et see on lihtne, aga tegelikult iga usaldusliku suhte aluseks, vahet ei ole, kas on tegu siis lastekaitsetöötaja või lapse vahelise või siis kas või sõprade vaheliste, kolleegide vaheliste, iga usaldusliku suhte loomise aluseks on see, et me õpime üksteist tundma. Et me teame neid kohti, mis teise inimese juures võivad teda võib-olla siis hirmutada, kurvastada, ärritada, samas ka asju, mis teda õnnelikuks teevad. Ja tegelikult siis seesama lapse heaolu kolmnurk võimaldab siis läbi 13 erineva valdkonna tegelikult siis lapse elus selgusele jõuda lastekaitsetöötajal. Ma ei hakka pikemalt rääkima nendest valdkondadest ja kõigest sellest, et te saate selle kõigega tutvuda Sotsiaalkindlustusameti kodulehekülje peal, lugedes lapse heaolu hindamise käsiraamatut, vaadates ise seda kolmnurka. Et ma usun, et see kõik on teile juba ka tegelikult selge, aga minu eesmärk on täna siis võib-olla rääkida sellest, et kuidas kogu seda hindamisprotsessi viia siis lapse jaoks läbi niimoodi, et lapse arvamus ja lapse huvi oleks kõige paremal võimalikul moel välja selgitatud. Ehk siis mida ma tahan täna öelda alustuseks on see, et kõige olulisem tegelikult, jätame kõrvale kõik need kolmnurgad, jätame kõrvale need käsiraamatud, kõige olulisem on tegelikult see, et räägiksite lapsega. Vahet ei ole, mis on tema vanus. Loomulikult lapsed, kes veel õpivad rääkima, et selles mõttes selline suhtlus ei saa olla sõnadega, see on pigem võib-olla siis selline mänguline, aga te õpite last tundma. Te räägite temaga, te võib-olla laskute tema tasemele, te tunnete huvi selle vastu, kes ta on, mis talle meeldib, mis tema lemmiksöök on, millised on tema võib-olla siis sellised kurvemad kogemused, millised on tema paremad kogemused tema elus olnud. Et see kõik nõuab aega, see kõik tegelikult nõuab tahtmist, aga tegelikult see on seda väärt. Seda enam, kui me räägime asendushooldusele paigutatud lastest, kelle osas tegelikult lastekaitsetöötaja teeb nendega aastaid tööd. Need on pikad aastad, olenevad siis sellest ajast, kui laps sinna asendushooldusele satub, tavaliselt ka enne seda, aga usaldusliku suhte loomine sellisel puhul on siis eriti vajalik ja eriti siis lapse huvides.
sest et laps on asendushooldusel. Idee järgi peaks tal seal olema siis ka oma usaldusisik. Kui me räägime praegu asendushooldusest, siis ma mõtlen nii hooldusperesid, ma mõtlen nii asendus- kui ka perekodusid. Siis seal teenusel peaks tal olema siis oma usaldusisik, kuid alati, nagu me oleme ka näinud oma töös, nagu ma olen ka näinud nüüd viimasel ajal järelevalvetes osaledes, seda isikut ei ole. Ja sellisel juhul võiks olla vähemalt siis lastekaitsetöötaja see, kelle poole laps võiks saada pöörduda ja rääkida siis oma kõikvõimalikest muredest või siis kas või sellest, kuidas tal näiteks, ma ei tea, läks matemaatikakontrolltöö, eks ole. Kindlasti tuleb arvestada ka sellega, et usaldusliku suhte aluseks, kui me nüüd räägime lapse võib-olla suunamisest asendushooldusteenusele, on see, et me oleme ausad. Et me teame kõik, et lapse eraldamine perest on tegelikult väga suur lapse nii-öelda huvide ja õiguste rikkumine, olgem ausad, aga see toimub kõik selles huvis, et lapsel oleks edaspidi turvaline ja ohutu olla. Et aga ka lapse eraldamisel perekonnast tuleb meil nii raske see, kui ka ei ole, olla lapsega aus, rääkida lapsele asjadest nii, nagu nad on. Et kindlasti mitte ei tohi lasta lapsel jääda infosulgu, jääda kuskile turvakodusse mitmeks nädalaks, võib-olla teadmata, et kas ta kunagi saab koju, miks ta siin üldse on. Et kõik need põhjused, me võime arvata, et see on lapse jaoks loogiline ja arusaadav, miks teda viidi turvakodusse, kuid see ei pruugi alati nii olla. Ja kindlasti me kõik tahame head, me tahame, et lastel oleks lootust, et neil oleks rõõmu ja võime seetõttu siis nagu inimestena lihtsalt anda võib-olla selliseid võltslootuseid, et äkki sa saad koju tagasi ja nii edasi, kuid need võltslootused on alguses võib-olla tõesti sellise motiveeriva ja positiivse mõjuga, kuid tegelikult ma ikkagi julgustan, et tuleb olla aus ja tuleb tegelikult rääkida lastele nii, nagu asjad on ja selgitada tegelikult lahti ka siis see, et mida see asendushooldus endast kujutab, milline tema elu hakkab edaspidi välja nägema. Tahtsin siia juurde tuua ka ühe sellise väikese näite selle kohta, et kuidas üks eelkooliealine laps toodi siis kohaliku omavalitsuse lastekaitsetöötaja poolt turvakodusse ja tegelikult, kui see laps oli seal juba oma kuu aega olnud, võib-olla isegi 1,5 kuud, ma mäletan, et see aeg oli kuskil umbes selline, siis esimene küsimus, mida ta siis turvakodu töötaja käest küsis, oli see, et millal see lastelaager ükskord läbi saab. Sest et tema arvates ja tema teada oli siis ta tulnud lastelaagrisse. Ma ei tea, kuidas see mõte talle pähe tekkis, kas seda ütles talle lastekaitsetöötaja või siis ta kuidagi oma peas selle, võib-olla mõtles enda jaoks nii, et see võiks olla lastelaager. Aga see võib olla üks selline näide sellest, miks ei tohi last nagu hoida infosulus või miks tuleks rääkida asjadest nii, nagu nad on. Kui me nüüd rääkisime eelnevalt siis usaldusliku suhte loomisest ja sellest, miks see on vajalik ja kuidas siis last nii-öelda tundma õppida, siis tegelikult kui siis abivajaduse hindamine on möödas, kõik need eelnevad sammud on möödas ja me hakkame tegelikult valima siis lapsele asendushooldusteenuse osutajat, siis kõige olulisem on siin taas lisaks siis sellele, et me teeme koostööd teenuse osutajaga, on see, et ka laps on sellesse protsessi 100% kaasatud. Vahet ei ole, kui vana ta on, muidugi kõik need viisid, suhtlusviisid lapsega, talle info jagamine, see oleneb suuresti sellest, kui vana laps on. Ja samuti siis lapse ettevalmistamine siis teenusele minekuks. Aga kindlasti peab olema laps teadlik sellest, mida asendushooldus endast kujutab, milline see asendushoolduse elu välja näeb ja tegelikult selle info jagamine on täielikult lastekaitsetöötaja ülesanne, et kindlasti ei tasu siinkohal nagu võib-olla loota, et me paigutame lapse ära ja küll ta siis nagu seal teenusel harjub ja õpib, et mis see siis asenduskodu on või hoolduspere on. Väga suuresti soovitan ma lapsega võimalusel, kui see vähegi võimalik on, kindlasti rääkida lahti
asendushoolduse sisu, asendus- või perekodu või hoolduspere ja eelnevalt teenuseosutaja valimisel ka seda kohta lapsega külastada. Sest et see annab lapsele võib-olla mingisuguse sellise turvatunde ja sellise võib-olla usaldusega selles osas, et mina lastekaitsetöötajana tahan tema jaoks parimat. Ma tahan, et tal oleks hea olla, et ta oleks õnnelik ja ma panustan sellesse, ma küsin tema arvamust, me käime vaatamas seda pere või kodu ja me räägime, mis asjad seal meeldisid, mis talle ei meeldinud ja me saame nagu koos võib-olla võtta vastu selle otsuse, et kus siis tema edasine elupaik saab olema. Kui me nüüd räägime teenuseosutaja ja siis kohaliku omavalitsuse lastekaitsetöötaja vahelisest koostööst, siis väga oluline tegelikult nii teenuse alustamise alguses kui ka siis teenuse ajal on omavaheline infovahetus. Et järelevalvete käigus tihti olen ma kuulnud seda, et asenduskodude juhid ja personal justkui ütlevad, et laps tuli meile, temaga justkui mingisugust infot tuli kaasa, aga siis me nagu hakkasime ise avastama mingisuguseid asju ja kui me sellest siis kohaliku omavalitsuse lastekaitsespetsialistiga rääkisime, selgus, et jah, et ta teadis näiteks, et lapsel on võib-olla diagnoositud depressioon, see on lihtsalt näide, eks ole. Et aga ta kas siis unustas või ei pidanud nagu vajalikuks sellest siis eelnevalt ka teenuseosutajaga rääkida. Et kindlasti tuleb see oluline info rääkida lahti. Oluline info siin juures ei ole mitte ainult tervisega seotud andmed, need on ka näiteks huvitegevused. Ma ei tea, kui laps on suurepärane joonistaja, siis kindlasti tuleks teenusosutajaga seda jagada, et teenusosutaja saaks arvestada lapse huviga, saaks talle leida võib-olla mingisugust rakendust, kas siis asenduskodu sees või huviringides. Et kogu see info tegelikult on hea, kui see saab jagatud ja selle jaoks ma soovitan lausa teha selline võib-olla eraldi kohtumine asenduskoduga ja siis nende inimestega, kes siis lapsega igapäevaselt tegelema hakkavad. Et olla nagu veendunud, et see info jõuab õigete inimesteni. Kindlasti, kui laps on juba asenduskodu-teenusele või perekoduteenusele või ka hoolduspere paigutatud, siis tuleb teha kokkulepped edasise koostöö osas. Ehk siis selle osas, kui laps vajab näiteks psühholoogilist nõustamist, kes ta sinna viib, kes need ajad kokku lepib, kui lapsel on vaja minna hambaarsti juurde, kes seda korraldab. Kui lapsega näiteks juhtub õnnetus, laps jookseb ära, mis siis tehakse, kellega ühendust võetakse, kellele teada antakse. Et sellised asjad võivad küll kõlada hästi ennatlikult, aga on väga hea, kui on olemas selline individuaalne plaan selles osas, kuidas me käitume, kui lapsega juhtuvad erinevad asjad või siis kui laps vajab ühte või teist. Osadel teenuseosutajatel, vabandust, ma siin scrollin neid slaide kogu aeg, et osadel teenuseosutajatel, kui me nüüd räägime lapse siis elama asumisest teenusele, et on välja töötatud sellised sisseelamisprogrammid, seda ei ole paljudel ja hooldusperedel kindlasti, nemad on ikkagi väga peresisulised. Aga see ei tähenda, et kui seda sisseelamisprogrammi ka ei ole teenuseosutajal, et ei võiks selle lapse jaoks eraldi koostada sellise individuaalse kohanemiskava. Ehk siis arvestades selle konkreetse lapse vajadusi, arvestades tema eripärasid, panna siis paika see, kuidas siis hoolduspere vanem või siis perevanem saaks toetada selle lapse sisseelamist sinna teenusele kõige paremini. Et tihtilugu me näeme näiteks, et haridust ja kooli peetakse esmajärjekorras kõige olulisemaks, aga samas kui laps on väga traumeeritud, väga häiritud, siis on mõttekoht, et kas on ikkagi kõige parem mõte hakata teda võib-olla kohe järgmisel päeval kooli saatma ja rääkima talle õppimisest ja hariduse tähtsusest. Et võib-olla on nagu mõttekas hoida teda siis koduses keskkonnas, aidata tal seal esialgu kohaneda ja siis rääkida edasi haridusest ja selle omandamisest. Et asjad prioriteedid võivad olla erinevad, et selles mõttes ärge nagu kartke neid prioriteete niipidi seada. Ja kindlasti on oluline ka oma õiguste ja kohustuste teadvustamine, nii teenusosutaja kui ka siis teie enda, ehk siis kohaliku omavalitsuse lastekaitsetöötajate poolt. Et lastekaitsetöötaja ja teenusosutaja on selline kummaline sümbioos siis jagatud vanemlusest mõnes mõttes.
et kohalik omavalitsus seadusliku esindajana on siis volitatud vastu võtma kõiki siis lapsega seonduvaid selliseid määravama mõjuga otsuseid, näiteks, et millisesse kooli see laps läheb ja kas talle taotleda rehabilitatsiooniplaani või mitte. Et aga igapäevaelu asju korraldab siis teenuseosutaja, et aga kindlasti tuleb siis siinkohal kokku leppida, et millised ülesanded kellel on ja et kuidas siis toimub see olulise info jagamine, et mina soovitan kindlasti leppida kokku selline kindel aeg, iga kuu näiteks, kus siis toimub siis teenusosutaja poolt näiteks lapse siis lihtsalt kirjeldamine, kuidas lapsel läinud on erinevates aspektides. See annab teile võib-olla kõige parema siis ülevaate sellest, milline on siis teenusosutaja hinnang. Nii. Ja kindlasti arvestada sellega, et lapse paigutamine teenusele ei tähenda, et tema edasine elu on siis kuni tema täiskasvanuks saamiseni korraldatud. Et seda ma olen ka hästi palju näinud, et kogu see sündmus, lapse eraldamine perekonnast, kohtus käimised, et kui see ükskord läbi saab ja laps on teenusel, et siis justkui hingatakse sügavalt välja ja minnakse siis ülejäänud tööga edasi. Ja see laps justkui jääb sinna teenusele ja tihtilugu ka võib-olla ei kohtugi enam lastekaitsetöötajaga, et ka selliseid juhuseid on endiselt. Et lastekaitsetöötaja kohustus tegelikult asendushooldusel oleva lapse suhtes on see, et ta peab veenduma, et sellel lapsel läheb hästi. Ta peab veenduma, et lapsel on olemas kõik asjad, mida ta vajab siis täisväärtuslikuks eluks, et tal nii-öelda mitte ainult ei lähe normaalselt või hästi, vaid et ta on ka tegelikult õnnelik ja rahul selle eluga, mis tal on. Ja siin ma siis tegin nüüd sellise väikese ülevaate sellest, et milline siis võiks olla see lastekaitsetöötaja poolne külastus. Et siin ma nüüd muidugi räägin külastusest. Et kui me räägime lapsega suhte hoidmisest, tema usalduse võitmisest, et siis tegelikult kindlasti mitte ei piisa siis ühest külastusest 6 kuu jooksul, ülejäänud ajal siis me lihtsalt omavahel ei suhtle. Et kindlasti lapsega sidema hoidmine on oluline. Tänapäeval on erinevad võimalused selle jaoks, saate kindlasti siis lapsega võib-olla siis Messengeris chatida, saate rääkida Skype'i teel, saate lihtsalt võib-olla kirjutada, telefoni teel rääkida ja lihtsalt sellise eesmärgiga, et uuridagi, et kuidas lapsel läheb. Et hästi oluline on tegelikult hoida seda sidet ja nagu ka siis lapsele anda märku, et mis tahes mured tal tekivad, et teie olete alati olemas. Et kui me nüüd räägime kodukülastustest, siis kodukülastustega on nii, et kindlasti tuleks kodukülastuste ajal leida siis selline individuaalne aeg ainult lapsele pühendumiseks, lapsega rääkimiseks. Et väga palju lastekaitsetöötajad peavad oluliseks seda, et saaks rääkida teenusosutajaga, hoolduspere vanemaga ja uurida siis, kuidas lapsel täpselt siis läheb, milline on tema areng. Et aga tegelikult sellest märksa olulisem on see, kuidas laps ennast konkreetsel teenusel tunneb. Sest tegelikult see, kuidas lapsed ennast teenusel tunnevad, on ju teenuse kvaliteedi näitaja. Et kui laps ikkagi näitab ilmselgelt välja märke, et ta ei tunne ennast hästi, ta on võib-olla pinges, ta on hirmul, siis see on tegelikult ohumärk, millest tuleks kinni võtta ja mida tasuks siis edasi uurida. Et miks selline asi on siis juhtunud. Et millest siis lapsega rääkida? Kindlasti rääkida täiesti tavalistest igapäevastest asjadest. Kas või sellest, mitmendas klassis ta käib, mis tema lemmikõppeained on, mis tema hobid on, milliste hobidega talle veel meeldiks tegeleda, mis talle on viimasel ajal rõõmu teinud, kuidas ta oma sünnipäeva tähistas, milliseid kingitusi ta sai, ühesõnaga kõik võimalikest igapäevastest asjadest. Sest et see tegelikult annab siis ülevaate sellest, kuidas tal tegelikult läheb. Ja olgem ausad, mida rohkem me tegelikult räägime sellistest tavalistest, vahvatest igapäevastest asjadest, seda paremini tegelikult osad lapsed ka avanevad ja lahti lähevad. Ja siis võivad nad tegelikult sealt ka võib-olla rääkida asjadest, mis võib-olla ei ole nii hästi nende elus. Loomulikult tuleb vestelda ka hoolduspere vanemaga või siis näiteks perekasvatajaga
või siis usalduskasvatajaga. Et ka sealt tulenev info on hästi oluline ja just selle poole pealt, et seda võrrelda siis lapselt tulnud infoga ja lapse räägituga, et vaadata, kas see läheb kokku. Ja kui me nüüd räägime sellistest kodukülastustest üldiselt, siis tegelikult ei ole oluline selles mõttes, kas see kodukülastus see kodukülastus ei pea kindlasti olema eelnevalt, ütleme siis, kokku lepitud. Tegelikult ta võib olla, et viisakas oleks, kui ta oleks kokku lepitud, et me ikkagi räägime teenusosutaja juurde minekust, kuid oluline on alati kodukülastuse juures siis võib-olla eelnevalt siis teha seda eeltööd, et siis anda perele ja ka siis peretöötajatele, ka lapsele märku, et te olete nende jaoks olemas. Oluline on tegelikult teha vahet ka sellel, kas tegu on pere või asutusega. Et kui me räägime näiteks sellest, et igasugused vastutuste ja kohustuste jagamised, et asutused tihtilugu saavad väga hästi hakkama näiteks bioloogiliste peredega suhtlemisega, suhtluskordade nii-öelda kinnihoidmisega, mitte alati, aga pahatihti paremini, kui hoolduspered seda teevad. Et siis tasuks kindlasti arvestada sellega, et kui laps, kes läheb asendushooldusteenusele, näiteks hooldusperesse, ja sealjuures siis on ka mingisugused sellised kokkulepped, et bioloogilise perega, bioloogiliste vanematega tuleb kontakti pidada, siis kindlasti peab seal vahel olema lastekaitsetöötaja. Et sellist olulist asja ei saa kunagi jätta pere kanda, sest et praktika on näidanud, elu on näidanud, et pered tihtilugu, see on nende jaoks lisastressor. Ja kui pere iseenesest on stressis ja võib-olla siis ei tule toime, siis võib-olla selle nii-öelda siis bioloogiliste vanemate poolse survega või arusaamaga sellest, kuidas nad võiksid oma lapsega suhelda. Et siis lihtsalt on vajalik siin lastekaitsetöötaja poolne vahelolek nii-öelda ja siis selle suhtluse korraldamine. Et seda kindlasti. Ja kindlasti, kui me räägime sellest, et lapse majadused muutuvad aastatega, et igast väikesest poisist ja tüdrukust saab ükskord teismeline, et asendushoolduse puhul see identiteedikriis võib tihti olla ka suurem ja tugevam kui näiteks bioloogilistes peredes kasvavatel lastel. Et siis me räägime sellest, et lapse vajadused ajas muutuvad. Et tegelikult seetõttu ongi asendushoolduse laste puhul me mitte ei hinda nende abivajadust ühe korra, vaid me hindame seda jätkuvalt terve selle aja jooksul, kui nad seal teenusel on. Ja selle jaoks ongi siis tegelikult need kodukülastused, on siis vestlused lapsega, tema käekäigu vastu huvi tundmine, et me saaksime nagu sellise korrektse pildi sellest, kuidas lapsel tegelikult läheb ja kas tal on seal teenusel hea. Ja tegelikult mitte ainult lapse vajadused, vaid ka teenusosutaja kui sellise kvaliteet võib muutuda, et vahetuvad töötajad näiteks või toimuvad mis tahes muudatused juhatuses, mingisugune asi muutub, inimesed muutuvad, et see tekitab siis lisaks siis lastes siis sellist nagu lisapingeid. Perre tulevad uued lapsed lähevad ära, et kõik sellised väiksed asjad tegelikult mõjutavad ka teie lapse heaolu. Et see ei ole kindlasti selline väike asi, mis võiks jääda kahe silma vahele, et see on asi, mida tuleb nagu vaadata sellises suuremas plaanis ja suuremas fookuses. Nii. Ja alati, kui siis toimuvad need nii-öelda kodukülastused näiteks, vähemalt kord 6 kuu jooksul, nagu ma siin eelnevalt rõhutasin, et siis kindlasti tasuks siis hoida peas neid küsimusi, et mis toimib hetkel hästi ja mida peaks muutma. Et kui me räägime lapse perevanemate või siis hooldusperevanematega, siis kindlasti on seal asju, mis on väga hästi, aga kindlasti on ka asju, mida võib-olla peaks muutma või mille muutmisele peaks vähemalt hakkama mõtlema. Et see on see küsimus, mida võiks alati peas hoida ning ka siis lapse või siis perega pärast siis nende vestluse tulemustest või kodukülastuse tulemustest rääkima. Ja teine asi on ka siis see, et mida siis see laps või pere vajab selle jaoks, et see muutus toimida saaks.
et lastekaitsetöötaja ülesanne on siis muuhulgas ka tegelikult selline toe ja abi pakkumine nii perele kui ka siis lapsele, kui ka siis tegelikult ei ole ju mitte midagi halba selles, kui lastekaitsetöötaja teeb ka ettepanekuid siis võib-olla asendus- või perekoduteenuse osutajale, kuidas siis tema lapse eripäradest lähtuvalt lapse eest paremini hoolitseda. Ja siia siis ma panin lõpetuseks veel sellise väikese lingi, kus on siis juhised selles osas, kuidas siis asendusjärelhooldust osutada, juhtumikorraldust lapse osas läbi viia ja siis lapse abivajadust hinnata. Et see on selline lihtsalt meelde tuletav väike link selles osas ja siis sellele vajutades leiate siis sealt väga palju erinevaid materjale. Et aga selline väike sissejuhatus tänasesse on tehtud ja lähme siis edasi natukene konkreetsemaks ja näitlikumaks siis sellel teemal, et mis siis saab, kui lapsel võib-olla ei lähe nii hästi asenduskodus või asendushooldusteenuse osutaja juures. Aga aitäh teile! Aitäh, Anu! Hetkel ei ole ühtegi küsimust minuni jõudnud, aga sellise siis kokkuvõtlikult, et mida tuua siis välja Anu ettekandest, kui oluline on lapse ettevalmistamine teenusele saatmisel. Olen ise järelevalves kohanud noormeest, kes ütles, et mulle öeldi, et me lähme muuseumisse. Niimoodi sattus siis tema asendushooldusele. Kui tähtis on ettevalmistus, kui tähtis on see, et töö ei lõppe ka siis, kui laps elab asendushooldusel, et lapse abivajadus on ajas muutuv, mis tähendab, et abivajadus tuleb korduvalt hinnata ja oluline on see, et seda lapsest saab õige pildi, kui sa vähemalt 1 kord 6 kuu jooksul temaga kohtud. Hea oleks, kui veel rohkem. Ning mis kõige olulisem, koostöö, see, et laps teeb sinuga koostööd, see, et ta ennast turvaliselt tunneb, baseerub siis usaldussuhtele. Laps ei kuula seda ega ta ei vaja inimese arvamust, kes talle korda ei lähe, kes ei ole ennast tema jaoks usaldusväärseks ja sõbraks teinud.